Ćao dragi moji i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas radimo zdrave mafine. Evo kao što vidite oni su gotovi i super izgledaju, ne mogu dočekati da ih pojedem. Tako da ako vas zanima kako sam ih napravila, nastavite s gledanjem. Potrebne su nam pahuljice od pira, cimet, 2 jaja, datulje, 3 jabuke i bademi. U sjeckalicu prvo stavljam 10 žlica pirovih pahuljica kako bi bile što sitnije i kompaktnije za mafine. Pahuljice su usitnjene skroz, vidite kako ovo lijepo izgleda. Jabuke sam prethodno oprala i sada ih gulim zato što će ići na rendanje. I ono što sam vam zaboravila reći je da uvijek kupujete ove crvene jabuke zato što su one same po sebi slatke. Ja osobno ne volim one zelene kisele jabuke, iskreno odvratne su mi i nisu baš za kolače, tako da ovo je jedan prirodni šećer koji će dati čar ovim mafinima, još u kombinaciji s cimetom, njami. Izgratane jabuke sada posipam cimetom i ja obožavam puno cimeta. Razbijemo 2 jaja. Zagrijati pećnicu na 180 stupnjeva. I sad u ova jaja dodati pirove pahuljice koje sam prethodno namočila u malo vode. I dodati jabuke. Naravno, ukoliko vi želite zasladiti, možete dodati još agavin sirup ili steviju ili bilo koju vrstu onih zdravih šećera. Meni to ne treba, pa ću ja samo ovu prirodnu smjesu. I onda ostaje još samo staviti ih. Ne trebate premazivati dolje ničim jer će ispasti super, odlijepit će se sami od sebe. I sad još samo preostaje nasjeckati bademe. Neću ih previše usitniti da ne budu kao bademovo brašno, ali ovako malo da budu hrskavi na vrh mafina idu odlično. I nekih 6 datulja ćemo sada narezati, ovako na sitnije komadiće. Eto ga. I završni tač, malo datulja. Slobodno ih možete utisnuti dole, zato što ja volim da mi gore budu bademi. Ja sam taman napravila 10 mafina od ove smjese, pogledajte kako su divni i ovo sada ide u pećnicu. Uhu! Evo ih. Super su mi ispali. Pogledajte kako to lijepo izgleda, a sve je prirodno. I evo ih, predivni zdravi mafini su gotovi. Ja ne mogu dočekati da ovo pojedem. Tako da vam želim ugodan dan i dobar tek i svakako mi javite kako vam je ispalo. Ćao!